Akusalaṃ dhammaṃ paccayā akusalo dhammo uppajjati, na hetupaccayā. Vicikicchā sahagate, uddhacca sahagate khandhapaccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Abyākataṃ dhammaṃ paccayā byākato dhammo uppajjati, na hetupaccayā. Ahetukaṃ vipākabyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe paccayā dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ahetukappaṭisandhikkhaṇe vipākabyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Dve khandhe paccayā dve khandhā ghatattā ca rūpaṃ. Khandhe paccayā vatthu, vatthuṃ paccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā, mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā. Mahābhūte paccayā ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ paccayā ahetukā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā. Byākataṃ dhammaṃ paccayā akusalo dhammo uppajjati, na hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Akusalañca byākatañca dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati, na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuṃ ca paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Kusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati, nādhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tīṇi. Akusalaṃ dhammaṃ paccayā tīṇi. Byākataṃ dhammaṃ paccayā paṭisandhikkhaṇe abyākataṃ paripuṇṇaṃ kātabbaṃ. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthuṃ paccayā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā. Byākataṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati, na adhipatipaccayā. Vatthuṃ paccayā kusalā khandhā. Kusalaṃ dhammaṃ paccayā abyākato dhammo uppajjati, na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati, na pacchājātapaccayā, na āsevanapaccayā. Cakkhāyatanaṃ paccayā kusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Kusale khandhe paccayā kusalā cetanā. Akusalaṃ dhammaṃ paccayā akusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Akusale khandhe paccayā akusalā cetanā. Abyākataṃ dhammaṃ paccayā abyākato dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Kiriyābyākate khandhe paccayā kiriyābyākatā cetanā, bāhiraṃ ārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā upādārūpaṃ vatthuṃ paccayā kiriyābyākatā cetanā. Abyākataṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Vatthuṃ paccayā kusalā cetanā, abyākataṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Vatthuṃ paccayā kusalā cetanā, abyākataṃ dhammaṃ paccayā akusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Vatthuṃ paccayā akusalā cetanā, kusalañca abyākatañca dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Kusale khandhe ca vatthuṃ ca paccayā kusalā cetanā, akusalañca abyākatañca dhammaṃ paccayā akusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Akusale khandhe ca vatthuṃ ca paccayā akusalā cetanā, kusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tīṇi, akusalaṃ dhammaṃ paccayā tīṇi. Byākataṃ dhammaṃ paccayā byākato dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dve khandhe paccayā dve khandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā, mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, upādārūpaṃ, bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññasattānaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā, mahābhūte paccayā ghataṭṭharūpaṃ, upādārūpaṃ. Vatthuṃ paccayā kiriyābyākatā khandhā, abyākataṃ dhammaṃ paccayā kusalo dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Vatthuṃ paccayā kusalā khandhā, byākataṃ dhammaṃ paccayā byākato dhammo uppajjati, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ, na maggapaccayā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthuṃ paccayā ahetukavipākā byākatā kiriyābyākatā khandhā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paccayā byākato dhammo uppajjati, no vigatapaccayā. Kusale khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ,